Makam Empara Karuhun Sunda, Pangeran Jayakarta Rawamangun Jakarta, Iyang Prabu Kencana Gunung Gede, Bogor, Syekh Jainuddin Bantar Kalong, Syekh Maulana Yusuf Banten, Syekh Hasanuddin Banten, Syekh Mansur Banten, Aki dan Nini Kair Gangkaret Bogor, Eyang Dalem Dar Penangga Asta Tasikmalaya, Eyang Dalem Yuda Negara Pamijahan Tasikmalaya, Prabu Naga Percona Gunung Wangun Malangbong Garut, Raden Kartasinga Bunarungko Jen Singkup Garut, Mbah Braja Sakti Cimuncang, Lewo Garut, Mbah Wali Tangka Kusumah Sempil, Limbangan Garut, Prabu Sadakeling Cibatu Garut, Prabu Siliwangi Sanjang 400 Pajajaran, Mbah Liut Bunarungkup, Cibatu Garut, Prabu Kian Santang Godok Suci, Garut, Mbah Braja Mukti Cimuncang, Lewo Garut, Mbah Raden Jainullah Saradan, Jawa Tengah, Kanjeng Syekh Abdul Muhyi Pamijahan Tasikmalaya, Iyang Siti Fatimah Cibiuk, Lewi Guong Garut, Mbah Bangkerong Gunung Karanjang, Iyang Cakradewa Situlengkong, Panjalu Ciamis, Iyang Prabu Taji Malela Gunung Batara Guru, Prabu Langlang Buana Pajagalan, Gunung Galunggung, Eyang Haryang Kuning Situlengkong Panjalu Ciamis, Mbah Dalem Salinggi Sikedas, Limbangan Garut, Mbah Wijaya Kusumah Gunung Tumpeng Pelabuhan Ratu, Mbah Sakti Barang Sukaratu, Syekh Abdul Rojak Sahuna Ujung Kulon Banten, Prabu Canar Gunung Galunggung, Sigit Brogojo Pantai Indramayu, Mbah Giwangkara Jayabaya Ciamis, Mbah Haji Punjak Gunung Galunggung, Dewi Tumetep Gunung Pusaka Padang, Ciamis, Iyang Konang Hapa Daeh Luhur, Sumedang, Mbah Terong Peot Daeh Luhur, Sumedang, Mbah Sayang Hawu Daeh Luhur, Sumedang, Mbah Jaya Perkasa Daeh Luhur, Sumedang, Prabu Gusan Ulen Daeh Luhur, Sumedang, Nyimas Ratu Harisbaya Daeh Luhur, Sumedang, Eyang Angga Kusumah Dilaga Gunung Pusaka Padang Ciamis, Eyang Pandita Ratu Galuh Anjar Sukaresi Nangerang, Mbah Buyut Hashim Cibio Sukurawayan, Banten, Eyang Mangku Jampana Gunung Cakrabuana, Malangbong Garut, Mbah Purbawisesa Cigorowong, Tasikmalaya, Mbah Kalijaga Tejakalana Cigorowong, Tasikmalaya, Mbah Kihyang Bogor Babakan Nyampai, Bogor, Aki Wibawa Cisepan, Tasikmalaya, Mbah Wali Mansur Tama, Sumedang, Prabu Nagara Siah Masjid Agung Tasikmalaya, Sunan Rumenggang Gunung Batara Guru, Mbah Haji Janudin Gunung Cikursi, Eyang Dahyan bin Saerah Gunung Ringgeng, Garut, Mbah Giwang Karawang Limbangan Garut, Nyimas Layang Sari Gunung Galunggung, Eyang Sunan Cipancar Limbangan Garut, Eyang Angkasa Gunung Kendang, Pangalengan, Mbah Kusumah Gunung Kendang, Pangalengan, Eyang Puspaligar Situlengkong, Panjalu Ciamis, Kimanjang Kalapatiga, Basisir Kidul, Eyang Anjana Suryaningrat Gunung Puntang Garut, Gagak Lumayong Limbangan Garut, Sri Wulan Batuhiu, Pangandaran Ciamis, Eyang Kasepuhan Talaga Sanghyang, Gunung Ciremai, Aki Manggala Gunung Bentang, Galunggung, Ki Ajar Sanjang Pajajaran Gunung Bentang, Galunggung, Eyang Mandrakuomah Gunung Gelap Pamengpeuk, Garut, Mbah Haji Muhammad Pakis Banten, Eyang Boros Anom Situlengkong, Panjalu Ciamis, Mbah Raden Singakarta Nangtung, Sumedang, Raden Rangga Alia Muta Kamayangan, Lewo Garut, Mbah Dalem Kasep Limbangan Garut, Eyang Imam Sulaiman Gunung Gede, Tarogong, Mbah Jaksa Tajur Sela, Wanaraja, Mbah Wali Kiai Haji Jafar Sidik Cibiuk, Garut, Eyang Hamarullah Situlengkong Panjalu, Mbah Dalem Wewengkon, Cibubut Sumedang, Mbah Bugis Kontrak, Cibubut Sumedang, Mbah Sultan Malikul Akbar Gunung Ringgeng Garut, Mbah Dalem Kaum Masjid Limbangan Garut, Mamah Sepuh Pesantren Suralaya, Mamah Kiai Haji Yusuf Tojiri Wanaraja, Uyut Demang Cikoneng Ciamis, Regreg Jaya Raga Pulus, Kiai Layang Sari Ran Jalat Kawali Ciamis, Mbah Mangunjaya Kalisrayu, Banjarnegara, Mbah Panggung Kamojing, Mbah Pangjarahan Kamojing, Syekh Sukri Pamukiran, Lewo Garut, Mbah Dipamangga Kusumah Munjul, Cibubur, Aki Manjana Samoja, Kamayangan, Eyang Raksabaya Samoja, Kamayangan, Mbah Dugal Cimunjang, Mbah Dalem Darja Cikopo, Mbah Jainrang Gadisastra Cikopo, Nyimas Larasati Cikopo, Mbah Dalem Warukut Munjul, Cibubur, Mbah Jaya Sumanding Sanding,
Mbah Mensu Wiranatakusumah Sanding, Mbah Jaga Alam Cilonyi, Sembah dalam Pangudaran Cikancung Majalaya, Sembah dalam Mataram Cipanjing, Eyang Nulinggi Karamat Cibesi, Subang, Mbah Buyut Putih Gunung Pangtapaan, Bukit Tunggul, Mbah Ranggawangsa Sukamerang, Bandrek, Eyang Yaman Cikawedukan, Gunung Ringgeng Garut, Mbah Gurang Kenjana Cikawedukan, Gunung Ringgeng Garut, Mbah Gajah Putih Cikawedukan Gunung Wangun, Ratu Siawu Awu Gunung Gelap, Pamiungpeuk Sumedang, Mbah Mangkunegara Cirebon, Mbah Landros Cibiru Bandung, Eyang Latif Cibiru Bandung, Eyang Penghulu Cibiru Bandung, Nyimas Entang Bandung Cibiru Bandung, Eyang Kilat Cibiru Bandung, Mama Haji Umar Cibiru Bandung, Mama Haji Solah Cibiru Bandung, Mama Haji Ibrahim Cibiru Bandung, Uyut Sawi Cibiru Bandung, Daria bin Salmasih Cibiru Bandung, Emah Haji Sapi Cibiru Bandung, Mbah Haji Sagara Mukti Susunan Gunung Ringgeng, Eyang Istri Susunan Gunung Ringgeng, Eyang Dewi Pangrayap Gunung Pusaka Padang Garut, Ratu Ayu Sang Menapa Galuh, Eyang Guru Aji Panumbang Cilimus Gunung Sawal, Eyang Kusuma Adidinata Cilimus Gunung Sawal, Eyang Rengganis Pangandaran Ciamis, Ki Nurbain Sayuran, Gunung Cikursi, Buyut Dasi Torawek Ciawi, Mbah Buyut Pelet Jati 7 Kadipatan, Mbah Gabuk Marongje, Eyang Jayalaksana Samoja, Nyimas Hunde Kasih Samoja, Nyimas Rambut Kasih Samoja, Eyang Sanghyang Bombang Kenjana Ujung Sriwinangun, Eyang Adipati Wastu Kenjana Situ Panjalu Ciamis, Eyang Nila Kencana Situ Panjalu, Ciamis, Eyang Haryang Kenjana Situ Panjalu Ciamis,